yn ymuno gyda fi nawr ar y pwlpid pwyntiau. Pwy gwell na Ryan Kift. Nawr te Ryan, fi'n gwybod bod ti'n gerddorol, ond oes gen ti rhythm. Oes dad. Ti'n meddwl bod ti'n mynd i wneud yn dda ar y gêm yma? Demolish it. Ie? Ie. Boom. Boom. Wel, mae 'da ti sgôr o 2,460 i giro, gath i osod gan Ianto o Nos Sadwrn Bach. 3,000. Ti'n ffyddiog? Ie. Ie? Ie. Wel, na gyd sy'n rhaid i wneud yw wasgu'r bwtwn ar yr ochr a bant ar cart. Oce. Reit, cadw'r y goesau wedi plygu, helpu ti symud ar draws yr pwyntiau. A tapio nhw, ie? Wasgu'r bwtwn? Tapio nhw. Bant â ni. Coch sy'n dod gyntaf, fi'n meddwl, ond paid â cymryd yng ngairi amdano fe. Na gyd sy'n rhaid i Ryan wneud, yn amlwg, wrth edrych ar y gêm, yw curo'r botwm wrth iddo fe groesi'r llinell, felly megis Curo'r Curiad. Sydd yn dda hyd yn hyn. Gofyn anodd. Ti dros y minws. Mae lot o bobl wedi bod yn y minws am amser hir. Fi ffili credu pwy mor ymlaciedig wyt ti. Mae'r ede'n hollol o ddifri. Siwr roi help llaw iddo fe gynulleidfa? Hanner ffordd trwyddi nawr, Ryan. Ei, mae da fi feddwl bod ti'n mynd i giro'r sgôr ma nawr. No pressure. Sawl i ti colli? Mae'n bron cael pob un. Look him go. Fel mae'r Saeson yn gweud, on a roll. Ti eisiau gwneud ychydig o sefydliadau dawns wrth i ti fynd? Na, a ti'n mi off on. Ti'n colli marciau cofio, os ti'n cael un anghywir. O, na. Dydlen ni redeg o flan ti, roi ti off. O, dyna ni ddiwedd arni. Da iawn. Sgôr anhygoel. 2,700. Ond dim cystal ei Anton anffodus. Dwi'n meddwl bod y torri, dwi'n meddwl bod... Na, sa'n meddwl bod e, just ti sydd ddim digon da. Pump uchel, diolch yn fawr iawn i ti. Ryan Kift.